И открывает второе отделение лауреат конкурса «Серебряный лебедь» 2010 года Надежда Доржиева. Встречайте. Халуун альга ташалгаар угтая! Надежда Доржиева. Зэ, мүнөө манай тайзан дээрэ легенда бурятской эстрады Эрдэни Батсух! Баярлаа. Мүнөө үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ сугларһан зон. Энэ конкурсымнай боложол байна. Бидэмнай тэндэ нэлээншье уялдажал байна. Тиигээд мүнөө результатымнай харахада, мүнөө дуулаха дуумнай буряадтамнай тон түрүүн мүнөө гараад байна. «Эжын сай» гээд дуун, энэ автормнай эндэ һуужа байна. Александр Бабасандоржиевич Бодыто Санжиев. Мүнөө шагнахат, аха. «Эжын сай» гээд, монгол «Эжын сай». Ёо, буряад нааш. «Мамын чай» гээд, «Эжын шанаһан сай» гээд монгол байдаг, тиимэ гү? Мүнөө буряад сай. Буряад сай. Та бодоод бэеэ харуулха байгаат, Александр Санжиев, Бабасандоржиевич. Гоёхон дуу болоо тагта. «Эжын сай», «Мамын чай». Би танда холоһоо ерээб. Эжым намайе хүлеэн угтаа. Сагаан эдеэгээ эльбэг табяа. Намайгаа хүндэлөөш, угтаа. Эжым сагаахан, сэдьхэл сэбэрхэн. Эжым арюухан, үргэл хүсэтэй. Эжым аягалһан сайниинь амтатайхан. Алтан дэлхэйн аршаан мэтэ л даа. Наһанай сагууд үнгэрөө бэлэй. Эжым ходоһоо сэдьхэл соомни таниие илдамхан шарайе. Наһан соохноо мартахагүй. Эжым сагаахан, сэдьхэл сэбэрхэн. Эжым арюухан, үргэл хүсэтэй. Эжым аягалһан сайниинь амтатайхан. Алтан дэлхэйн аршаан мэтэ л даа. Эжымнай ямаршье хүндэ, үнэтэй сэнтэй. Эжыһээ дэлхэй дээрэ илүү сэгнэгдэхэ юм байдаггүйл даа. Тиимэ бэзэ? Эжын сай. Буряад сай. Сагай хэды ошоошай, ши намайе энхэрэн байгааш. Хүтэ сайень амтлан уугаа, сэдьхэлдэм дулаахан болоо. Эжым сагаахан, сэдьхэл сэбэрхэн. Эжым арюухан, үргэл хүсэтэй. Эжым аягалһан сайниинь амтатайхан. Алтан дэлхэйн аршаан мэтэ л даа. Алтан дэлхэйн аршаан мэтэ л даа. Альгаа ташая. Альгаа шангаар ташая. Заслуженный артист Республики Бурятия и просто бүры-бүры невозможный ура красавчик Эрдэни Батсух. Баярлалаа. За, байгаарайгты, мүнөө тэндэ маһа обсуждать боложо байна, би ородоор ехэл хэлэдэг болооб. Обсуждаем там. Раз, мүнөө энэ «Сагаан дали» гэжэ дуу хараа би дуулааб, олон жэл дуулааб, тиигээд энэ Доржо Шагдуров, Захааминай Ринчин Бальжуров, мүнөө энэ дуумнай нэгэ залуу энэ Влад Намдаков гээд гаргаад байна. Ехэ мне понравилось, тиигээд мүнөө сугтаа дуулая гээд мы решили. Влад, на сцену, Эрдэни ахайтаяа, аха. Захааминай. Дорогие друзья, давайте поддержим, поддержим. Альгаа ташая. Альгаа ташая, Влад Намдаков. Сагаан дали, сагаан дали, Харида уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, хун сагаан шубуун мэтэ. Шэрүүн үбэлэй хүйтэндэ шуурга һалхида бангараа. Хара Амар хүйтэн шулуун дээрэ хабарай эрхие угтаад. Сагаан далиг, Сагаан далиг, Харьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, һүн сагаан шубуун мэдээ. Хүхэ тэнгэриин үндэртэ. Шэрүүн уулын хүн. Шулуун эхэ табангаараа. Шулуун дээрэ хабарай эрхие угтаад. Сагаан далиг, Сагаан далиг, Харьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, һүн сагаан шубуун мэдээ. Хии-агаарай долгин соо ангал үнэр анхилна. Хүнэй халуун зүрхэн соо сагаан дуран мунигна. Сагаан далиг, Сагаан далиг, Харьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, һүн сагаан шубуун мэдээ. Сагаан далиг, Сагаан далиг, Харьдаг уулын эрдэни. Сагаан сэдьхэл, сагаан сэдьхэл, һүн сагаан шубуун мэдээ. Молодец! Эрдэни Батсу! Ехээр таалагдаа, понравилось, это аранжировка молодёжная. Вы намайгаа хуу мэдээб даа. Дорогие друзья, бурные аплодисменты. Эрдэни Батсух, Влад Намдаков. Мүнөө танай анхаралда тайзан дээрэ Агын тойрогой Шандали нютагһаа гарбалтай Дулма Чимитдоржиева. Халуунаар угтан абая. Буряад зоной буурал эртын заншалаар буужа ерэһэн хүндэ ехэтэл шанда. Халима аягаар халуун сайгаа баригша. Халюун захата дэгэлээ үмдэн золгогшо. Эжы маяһан энэ дэгэлэн гэр дээр эршэ гаргаад, ажархин угалзаа. Элдин нютагай мэгэл гоёхон сэсэгүүдэй эреэн сохор үнгэ тодорон миралзаа. Үе сагтай үрдилдэ мүр хубсаһатай. Үдэр бүри һэлгээд эдихэ шадалтай. Эжым оёһон эдэгээл тиигээд хайшаа юм даа. Эльгэм жэгнэд эльбэһэндэл зохи даа. Арбаад шахуу аха дүүнэр үдөөбди. Ашата эхын үргэмжэдэ хүртөөбди. Уран гарын наһан соогоо шамараагүй. Уһа субажа үгэдэг сорхой ябаагүй. Улаан гал соо тэн замдаа үреэгээ. Унтангүйгөөр барһан хэды хоноб даа. Уршалаа нэмэһэн шэгынь хараха золгүй даа. Урдань үгэдэнь мүргэхэл бэлэйб халааг даа. Энгэр захатам эжым орхижо мордоһон. Эрдэни шуһаг эдеэдэ шэнэл юм. Эжым хүлисыт эндүүрэл би үрэшни. Энэ наһамни эгээл нангин бэлэйшни. Энэ бэемни эгээл нангин бэлэйшни. Дорогие наши зрители, концертную программу продолжает Надежда Базаргуруева. Встречайте. Үни бүри шамайгаа һанан дүүрсэн хононоо. Үни бүри шамайгаа зүүдэн соогоо харанаб. Халуун бэедэш нэнгэ мүрдөөрэш нэрсэдэг һэн. Үглөөнэй түрүүшын элшэ хажуудаашни һэридэг һэн. Үглөө бүри шамайгаа үнөөхил һанаандаа оруулнаб. Үглөө бүри шамайгаа үгылнэб ходол хажуудаа. Халуун бэедэш нэнгэ мүрдөөрэш нэрсэдэг һэн. Үглөөнэй түрүүшын элшэ Шамайе холоһоошье һаа харадаг һаа, үдэр бүри шамтаяа уулзаад, золгоод тарадаг һаа, халуун бэедэш нээхэ, мүрэ дээрэш нэрсэдэг һээ. Үглөөнэй түрүүшын элшэ, хажуудашни һэридэг һээ. Хажуудашни һэридэг һээ. Ну что ж, уважаемые гости, а мы готовы приступить к церемонии награждения. Итак, дорогие наши зрители, конечно же, при вашей поддержке, под бурные аплодисменты, наконец-то мы начинаем церемонию награждения участников конкурса. Под ваши бурные, несмолкающие аплодисменты мы приглашаем на нашу сцену всех участников. Громче, громче, халуун альга ташалгаар угтая! Нам нужна ваша поддержка, дорогие зрители. Громче! Такими же бурными эмоциями давайте поприветствуем наше многоуважаемое жюри! Халуунаар альга ташан угтая. Ну и, конечно же, дорогие наши зрители, уважаемые гости, земляки, под ваши бурные аплодисменты позвольте пригласить на эту сцену организатора конкурса, заслуженный работник культуры Республики Бурятия Цырен Дашиевич Шойжинимаев. Громче, громче, друзья! Ну и в первую очередь, конечно же, позвольте предоставить слово членам жюри, председателю жюри, заслуженной артистке Российской Федерации Дариме Дамбаевне Дугдановой. Энэ һайхан үдэр манай айлшадые, үхибүүдые, дуушадые, дуушадтаа ехэ баяр хүргэнэб. Һайн һайхан байгаарагты. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ дуунда дуратайшуул, хүндэтэ манай энэ мүрысөөндэ хабаадагшад. Иигээд иишэ тиишээ эрьелдэжэ байжа хөөрэлдэхэдэмнай болоно, зай гү. Тиигээд энэ мүнөөдэр ямар һайхан заншалта болоһон, «Мүнгэн хун шубуун» гэжэ мүрысөөн, конкурс болоходонь, эндэ хабаадалсажа байһандаа бидэ ехэ баяртай байнабди, ехэ омогорхонобди. Манай буряад нютагнай һайхан дуунуудаараа, һайхан дуулажа шадаха басагад хүбүүдээр ехэл баян лэ даа. Ямар бэрхэнүүд гээшэбта даа. Иимэ олоороо сугларжа, иимэ һайхан конкурс мүрысөөндэ хабаадалсахамнай гэжэ зорилго табяад, бэлдэлгэ хээд, гурбан тур үнгэргөөд, энээхэн мүнөөдэр тайзан дээрэ гараһан дуушаднай бултадаа илажа гараһан болоһон байна. В театральном мире, говорят, самое главное не сыграть большие роли. Никогда не бывает больших и маленьких ролей. Главное сыграть. А здесь я хочу сказать, здесь нужно спеть. Сэдьхэлээрээ, зүрхөөрөө дуулахада, алишье хүнэй сэдьхэл бодхоожо, хүдэлгөөжэ, уяруулжа шадаха гээшэмнай аргагүй ехэ буян гээб даа. Олон зон хэлэдэг гээб даа, дуулажа шадаха хүн ехэ буянтай. Ганса аба эжын хэрэг бэшэ юм ааб даа, манда энэ алтан дэлхэй дээрэ түрэжэ гаргаһандань. Өөһэдөө шадал, оролдолго хэхэдэмнай, тиигээд мүнөө иигээд тайзан дээрэ гараад, таанадаа баясуулжа, баярлуулжа байхадань ямаршье гоёб даа. Гоёнууд, гоёл даа, бэрхэнүүд даа. Сэрэн Дашиевич. Зай, үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай буряад зон. Мүнөөдэр иигэжэ залуу дуушадые дэмжэхээ ерэһэн та бүгэдэндэ бултандатнай баярые хүргэхэ байнаб. Мүнөө иигэжэ 12 жэл боложо, эгээ һүүлшын конкурс 13 ондо байгаа. Тэрэнһээ хойшо 12 жэл боложо, мүнөө баһа нэгэ зүрхэлжэ юумэ хэбэбди. Энэ хэхэ гээшэ баһа өөрынгөө хүсөөр, иигээд нүхэдэйнгөө хүсөөр лэ бидэ иигээд хэнэ гээбди даа. Тиигээд энэ ехэл тиимэ бэлэн хэрэг бэшэ. Тиигээшье һаань энэ нүхэдэйнгөө, анда нүхэдэйнгөө, аханарайнгаа, абгайнарайнгаа хүсөөр лэ иигэжэ хуу юумэ бүтээжэ, таанадайнгаа хүсөөр, таанадууднай баһал иигэжэ тэрэ бүхы интернет юумэ дээрэ хаража, үхибүүд юумэнүүдээ иигэжэ эльгээжэ байһандатнай би ехэ баяртайб. Тиигээд лэ мүнөө энэ конкурсые яһала иигээд лэ харахадань һайн лэ үнгэрөө гэжэ би һанаха байнаб, һанаан соогоо. Тиигээд бултыетнай эндэ ерэһэн, мүнөө энэ тайзан дээрэ гараад байһан Тыва оронһоо ерэһэн хүбүүн байна. Монголһоо ерэһэн хүнүүд байна. Агаһаа ерээ. Тэдэнь манай Буряад ороной аймаг бүхэнһөө шахуу ерэнхэй байна. Тиихэдэнь та бүгэдэниие бултыетнай амаршалнаб. Тиигээд лэ саашадаа иигээд лэ дуугаа дуулажал урагшатай ябыт даа. Һайхан харгытай байгты. Ну что ж, благодарим, уважаемое жюри. Давайте поаплодируем. На самом деле выбор был очень сложный. Все талантливые наши замечательные участники. И мы приступаем к церемонии награждения. Специальный приз пятого межрегионального конкурса молодых исполнителей эстрадной песни «Серебряный лебедь» от депутата Государственной Думы Российской Федерации Вячеслава Михайловича Мархаева. Специальный приз также от Бунеевой Светланы Жаргаловны. Конечно, специально она прямо лично выделила. И мы награждаем Наталью Моисееву. Громче, громче аплодисменты! Поддержим аплодисментами, дорогие наши зрители. Наталья, мы просим вас сюда. Продюсерский центр эстрады «Ветер Востока». Пятый межрегиональный конкурс молодых исполнителей бурятской эстрадной песни «Серебряный лебедь». Специальный приз депутата Государственной Думы Российской Федерации Вячеслава Михайловича Мархаева вручается Саилме Гылыковой. Я думаю, сегодня нашим участникам нужна огромная поддержка. Давайте подарим бурные аплодисменты! Продюсерский центр эстрады «Ветер Востока» награждает дипломом в номинации «Надежда Бурятии». «Серебряный лебедь» награждается Лариса Цагдаева. Также награждается сертификатом на запись фонограммы в студии Сергея Гостева, город Москва. Громче, громче, дорогие друзья! Лариса Цагдаева. Дипломом награждается в номинации «Лучший автор-исполнитель» пятого межрегионального конкурса молодых исполнителей эстрадной песни «Серебряный лебедь» Дынсыма Дамбаева. Вручается сертификат на запись фонограммы «Минус один» в студии Бигжаргал Доломсурен, город Улан-Батор, Монголия. Сам лично вручает. Давайте поддержим. Альга ташан баяраа мэдүүлье. Ну и, наконец, диплом третьей степени пятого межрегионального конкурса молодых исполнителей эстрадной песни «Серебряный лебедь» вручается Надежде Жамьяновой. Надежда Жамьянова! Вручается диплом, также подарочный сертификат компании «Сатори». Громче, громче, друзья! Также дипломом третьей степени награждается в возрастной категории с 21 до 45 лет Баирма Гинеева. Баирма Гинеева. Вручаем диплом третьей степени, также подарочный сертификат в оздоровительный комплекс «Сатори» номиналом 5000 рублей. Громче, громче аплодисменты! Диплом второй степени награждается возрастная категория с 21 до 45 лет Аюна Чагдурова. Специальный приз от мастера спорта СССР, чемпионата, талантливого тренера по боксу Бату Михайловича Батуева 5000 рублей. Ваши бурные аплодисменты, дорогие наши зрители. Также дипломом второй степени, возрастная категория 21-45 лет, награждается представитель Республики Тыва Дангак Белек. Диплом второй степени, также подарочный сертификат на сумму 5000 рублей от компании «Полином». Учредители, спонсоры диплома второй степени — Министерство образования и науки Республики Бурятия. Аплодисменты! Ну что ж, наконец, диплом первой степени. Награждается возрастная категория с 21 до 45 лет Влад Намдаков. Закаменский район. Мы приглашаем спонсоров «Бурят Үнэн». Пожалуйста, представители, просим вас на сцену. Издательский дом «Бурят Үнэн» тайзан дээрэ уринабди, халуунаар угтая. Влад, специальный приз, пожалуйста. Аплодисменты нашим спонсорам. Специальный приз. Генеральный директор издательского дома «Бурят Үнэн» Дашадоржи Найманович, аплодисменты. Ну что ж, давайте ещё раз поаплодируем наших победителей. Итак, дорогие друзья, лауреатом третьей степени награждается возрастной категории 21-45 лет Номин-Эрдэни Батхуяг. Специальный приз от компании «Серебряная мода». Давайте поддержим аплодисментами. Альга ташая, Номин-Эрдэни Батхуяг. Громче, громче аплодисменты. Лауреат третьей степени награждается, возрастная категория 14-20 лет, Мунхбатор Зумбалик. Мы приглашаем специальных спонсоров «Бурят ТВ». Представителей «Бурят ТВ». Пожалуйста. Монгол Уласай талаан бэлигтэй айлшад манай. Также лауреат второй степени награждается Буян Гармаев. Возрастная категория 21-45 лет. Лауреат второй степени. Приглашаем на сцену учредителей, спонсоров Министерства культуры Республики Бурятия, представителей. Сертификат на сумму 20 тысяч рублей вручается. Громче, громче аплодисменты. Буян Гармаев, Закаменский район. Мы вас просим остаться. Таким же дипломом лауреата второй степени награждается Александра Балтуева. Министерство культуры вручает сертификат на сумму 20 тысяч рублей. Громче, громче аплодисменты! Продолжаем церемонию награждения. Лауреатом первой степени награждается возрастная категория 14-20 лет Сэлмэ Каюрова! Громче! Сэлмэ Кочиня, молодец, активно зажгла всю сцену. Восходящая звёздочка Республики Бурятия! Сэлмэгые амаршалнабди. Тиигээд энээхэн энэ бэлэгыень минии найза, манай Буряадай мэдээжэ уран зохёолшо, лама хүн Алексей Тынчоев үнгэрэгшэ жэлдэ баһа «Серебряный лебедь» хит-парад хэхэдэмнай намда туһалжа ябагша. Мүнөө энэ хүмнай бурханайнгаа орондо мордошонхой. Тиибэшье һаань энэ хүнэйнгээ нэрыень нэрлүүлжэ, энэ үхибүүдтэ ехэ дуратай байгаа. Үхибүүдэй зохёол бэшэдэг хүн байгаа. Тиигээд энэ хүн энээхэн бэлэг барина. Энэ сертификадынь, энэ юуниинь, энэ иимэ баһа өөрын һанажа ябахын, энэ басаганай һанажа ябахын түлөө баһа иимэ юумэ баринабди. Тиигээд бэлэгыень Эрдэни Батсухтара абаад ерэбэ. Энэмнай 100 киловатт. Тиимэ шадалтай иимэ ехэ колонка, микрофон юумэтэй, тэрэ баһа өөрөө иигээд юумэ репетици юумэ хэхэдэнь ехэ хэрэгтэй болохо юм гэжэ би һанаха байнаб. Аппаратура. Улаан-Баатарһаа би өөрөө зөөгүйб наашань. Тиигээд 4 час это без батареи, без света работает. Би мүнөө гэртээ табяад дуугаа репетици хэдэгби. Так что, Сэлмэг, дядя Эрдэни, вообще тебе удачи, ага. Үшөө һайн танцевалаад, үшөө һайн дуулахадатнай болтогой. Баярлаа. Болтогой. За, амжалта хүсэе. Дипломом первой степени возрастной категории 14-20 лет награждается Түмэн-Баяр Гомбоев. Подарочный сертификат на общую сумму 10 тысяч рублей от Бурятской государственной сельскохозяйственной академии имени Филиппова. Давайте подарим аплодисменты, альга ташая. Два сертификата, да. Ну что ж, лауреатом первой степени, возрастная категория 21-45 лет, награждается Аюна Николаева! Громче, громче аплодисменты! Талантливый фотограф, певица. Громче, громче аплодисменты. Заслуженный артист Бурятии Эрдэни Батсух лично выносит ценные призы, подарки. Где аплодисменты, дорогие друзья? Давайте поддержим. Акустическая система. Ну что ж, я думаю, в зале сейчас все волнуются, потому что мы сейчас узнаем, кто же стал абсолютным победителем. Гран-при 5-го межрегионального конкурса молодых исполнителей эстрадной песни «Серебряный лебедь» награждается Димит Аюрова! Димит Аюрова! Ваши бурные овации, дорогие наши зрители! Давайте поздравим победителя конкурса эстрадной бурятской песни «Серебряный лебедь 2025» Димит Аюрова. Зай, мүнөө председатель жюри Дарима Дамбаевна Дугданова иимэ мүнгэн хүншэ буу барюулжа байна. Зай, тиихэдэнь энэ юм дуугарнагүй гү? Зай, тиихэдэнь энэ аппаратурамнай бүри ещё үшөө шанга, 300 ватт. Тэрэниинь 868, энэниинь 888. 400 ватт, но там 250 ватт. Очень хороший. Дорого. Зай, тиигээд агаараа дүүрэн, шэтээрээ дүүрэн энээнээ үргэлөөд, аппаратура табяад лэ, хоёр микрофонтой дуугаа дуулаад лэ, тамада болоно гэжэ юм болоно гэжэ, тиигээд лэ ябажа байха. Аха. Зай, амаршалнаб. Ой. Дорогие друзья, почему так тихо в зале? Громче, громче, давайте поддержим. Энэ бэлэгыемнай, энэ бэлэгыемнай минии сугтаа иигээд, ой, Global Trenders ондоо юм, тугаарай байгаа. Тугаарай байгаа Global Trenders. А энээхэн бэлэг мүнөө баарахагүй гэнэ. Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэл, а Global Trend наашаа гара. Вали. Global Trend-мнай тугаарай, тэрэ нэгэдэхи шан гү. Эндэмнай нэгэ бага путаница болоно, яанаб даа, юм болоноб даа, тиигээд лэ. Зай. Добрый вечер, дорогие друзья. Очень отрадно сегодня проходит такой шикарный концерт. Все сегодня мы собрались поболеть за наших молодых, талантливых исполнителей. Наша сцена бурятская пополняется. Надеюсь, что в будущем вы будете блистать не только на бурятской сцене, но и на мировой сцене. Сердечно поздравляем лауреатов и участников с победой и участием в таком красивом, интересном конкурсе творческом. И мы желаем, наша компания желает вам успеха на международной сцене. Congratulations! We wish you great success in your creative work. Thank you for your creativity. Спасибо. Аюна Николаева, мы просим вас под бурные аплодисменты. Давайте поддержим аплодисментами. Также всем финалистам конкурса от оздоровительно-банного комплекса «Сатори» вручаются подарочные сертификаты на посещение на сумму 500 рублей. Всем финалистам. Оздоровительный комплекс «Сатори». Аплодисменты нашим спонсорам. Зай, мүнөө энэ баярай бэшэгүүдые барюулха һананабди, юундэб гэхэдэ, энэ минии найзанар, минии аханаршье, дүүнэршье иигэжэ энэ хэрэгтэмнай мүнөө энэ үнгэргэхэдэмнай туһалһан байна. Тиихэдэнь эгээл түрүүн манда ехэ туһалһан энэ эхин шатын турнуудые хэхэдэмнай өөрынгөө байшан үгэһэн минии энэ Инна Валерьевнагаймнай, минии баһал сугтаа иигэжэ һуража ябаһан Алдар Валерьевич Дамдинов эндэ байна гү? Үгы гү? Һүүлдэнь энээниие барюулхабди. Зай. Вячеслав Михайлович тугаарай хэлэһэн, Мархаев, мүнөө ерэжэ шадахагүй, мүнөөдэр пленум болоо гэжэ. Буряад ТВ. Минии түрэл, би Буряад ТВ-гээ эхилһэн хүдэлөөһэн би. Хэдэ Виталий Григорьевич Раднаев байна гү? Альгаа ташая. Эрдэнэ. Альгаа ташая шангаар. Тиихэдэнь минии ахатан ходо энэ буряад юумэндэ туһалжал байдаг. Буряад тамирта, буряад соёлдо туһалжал байдаг ахатан Валерий Пурбуевич Доржиев байна гү? Байхагүй гү? Тиихэдэнь «Буряад үнэн» газетэ, Даштар Найманович Болотов. Альгаа ташаял. Үшөө халуунаар альгаа ташагты, хүндэтэ айлшад. Шангаар, шангаар альгаа багамнагты. Манай дэлхэй дээрэ нэгэ мансагар буряад газетэ. Зай, тиихэдэнь энэ аяар холо Монголһоо ерэһэн минии найза. Мүнөө энэ нэгэ хүндэмнай энэ фонограмма хэжэ үгэхэ. Фонограммамнай мүнөө баһа үнэгүй бэшэ, үнэтэйхэн юм, 40 мянгатай байдаг. 40 мянганһаа эхилдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь энэ Ехэ жаргал, Дуламсэрэн ахатандаа, найзтаа би энээниие барюулнаб. Спасибо. Добрый вечер, великие бурятские народы. Я восхищаю. Сегодня очень, как сказать, очень торжественный день, потому что Цырен Дашиевич, как сказать, он уже мировой композитор. Все знают его песни, поют это в Бурятии, в Америке, Монголии, а ещё внутренней Монголии тоже поёт. А сейчас я слышал, там в Испании тоже поёт. «Түрүүшын дуран». Все знают. Поэтому он великий композитор. А во-вторых, он сегодня очень огромный вклад делал в бурятской культуре. Нашёл это настоящих исполнителей, будущей звезды. Поэтому я очень рад. А сегодня, что это нас очень порадовали, а ещё это нам дали хороший, очень хорошее настроение. А это только его, это, как сказать, его вклад тоже нам дали хорошее настроение в этот вечер. А ещё, хотя он живут в Америке иногда, всё равно же душа в Бурятии. Поэтому я очень рад. И, как сказать, извините, я не очень хорошо, много забыл по-русски. Поэтому извините, пожалуйста. Ну, спасибо вам большое. За, һайн даа, баяраа мэдүүлье. За, һайн даа. За, мүнөө Елена Николаевна Сатари. Байна гү? Елена Николаевна, тайзан дээрэ уринабди. Банный комплекс «Сатари» гээд. Альгаа ташая. Аплодисменты. Давайте поддержим. Орой болоходонь арилдаа ябашоо гэнэ. Минии түрэл «Глобал Тренд» компани. Валентина Баировна, хаанабши? Валентина Баировна, приглашаем на сцену. «Глобал Тренд» компаниин бальзамуудые уһанхан, ходо залуухан ябаха. Ходо элүүр энхэ ябаха. Юм гү? За, мүнөө энэ «Серебряный лебедь» табадахин гэхэдэмни, табадахин туужа байдаг. «Серебряный лебедь», «Серебряная мода» хоёр хоюулаа мүнгэн. Тиимэ гү? Тиихэдээ энэ «Серебряная мода» гэжэ магазинда олон жэлдэ таанадта иигэжэ баясуулжа, таанадта энэ элдэбын һиихэһээ эхилээд, бэһэлигэһээ эхилээд, бүхы юумэнүүдые хуу иигэжэ таанадта буряад арадайнгаа юумэнүүдые хэжэл байдаг. Виктория Владимировнада барюулхамни. Виктория Владимировна байна гү? Ехэ баярые хүргэнэб. Табан конкурсда гэхэдэмни, табан конкурсда иигээд лэ энээниие манда дэмжэжэл байдаг. Соёлой министерство, наашаа гарыт даа. Соёлмаа Баяртуевнада энээхэниие барюулхат. Энэ манай баярые хүргэнэбди, ехэ баярые хүргэнэбди. Ябашоо гү? А, байна гү? Аха. Сельхозакадемия. Бэлигтэ Батоевич байна гү? Бэлигтэ Батоевич үгы һаа. Минии багынь нүхэр нэгэ үедэ манай республикын гаяга ехэ ноён байһан, мүнөө угольный ехэ компаниин ноён Баир Танзанимаевич Эрдынеев. Үгы гү? Байна гү? Гурбатай, дүрбэтэйһөө наадажа эхилһэн лэ даа Баир Танзанимаевичтай. Тиигээд мүнөө наһанай нүхэрынь гараба. Ехэ баяр хүргөөрэй. Эндэ. Тиихэдэнь Геннадий Юрьевич Доржиев, группа компаний «Смит». Үгы гү? Бүгэдэ буряадай үндэһэн соёлой эблэлэй түрүүлэгшэ, президент. Улаан-Үдэ хотын депутадуудай соведэй түрүүлэгшэ Чимит Валерьевич Бальжинимаев. «Бин» компани, Матвей Александрович Баданов. Зай, бүхы эдэ найзанартаа, аха дүүнэртээ, бүхэндөө баяр хүргэнэб. Зэрхим, хүндэтэ харагшад, дорогие уважаемые зрители, на этом наш концерт не заканчивается. Давайте ещё раз подарим аплодисменты, альга ташан баяраа мэдүүлье, дальнейших творческих успехов. Үргэн ута соёлой харгы аян замдатнай амжалта хүсэе. И приглашаем за кулисы дорогих наших участников. Ну а мы продолжаем концертную программу гала-концерта. И прямо сейчас на этой сцене заслуженный работник культуры Республики Бурятия Вера Шобосоева, халуунаар угтая. Дуун «Жаргалтайб». Буряад арадай шэмэг. Вера Шабасуева, ваши аплодисменты. Альга ташан баяраа мэдүүлье. Итак, дорогие наши зрители, встречайте на сцене заслуженная артистка Российской Федерации Светлана Бунеева. Үшөө дахин үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, хүндэтэ нютагаархид. Мүнөө ямаршье гоё үдэшэ боложо байна гээшэб даа. Тиигээд тугаар хэлэнэб. Хубсалжа, хубсалжа дуугаа дуулангүй ошохомнай гээшэ гү, дуулахат, дуулахат гэбэ. Тиигээд сэрэндээ, энэ бэлэдхэл боложо байхадань, ямар дуу дуулахаб гэхэдэмни, Сэрэн: «Минии дуу дуулахат, үгы һаа ямарай?» «Холын харгы даа. Холын харгы даа». Сэрэн-Дулма Цыреновна Дондогойн 69 ондо бэшэгдэһэн үгэнүүд дээрэ 78 ондо суглуулбари соо манай агууехэ Базар Очирович Цырендашиев хүгжэм зохёогоод, «Холын харгыда» гэжэ дуу бэшэгдэһэн байна, зохёогдоһон байна. Тэрэ дууень би 91 ондо гүйсэдхэһэн байнаб. Мүнөө болотор тэрээнээ дуулаһан зандааб. Сугтаа мэдэхэ байбал, дуулалсая. Холын харгыда ябахада, эжынгээ үреэл һанадагби. Холын харгыда ябахада, эсэгынгээ захяа һанадагби. Холын харгыда ябахада, хүүгэдөө һанажа зободогби. Холын харгыда ябахада, нүхэдөө һанажа уярдагби. Холын харгыда ябахада, нютагаа сэгнэжэ һурадагби. Холын харгыда ябахада, арадайнгаа нэрые һанадагби. Холын харгыда ябахада. Буряадайнгаа нэрые һанажа ябадагби даа. Һайн даа. Олон һайхан тоглолто концертдэ иимэ гоёхоноор олоороо сугларжа ерэжэ байхатнай болтогой! Светлана Бунеева, альга ташая, хүндэтэ харагшад. Итак, дорогие наши зрители, встречайте на сцене солистка ансамбля «Степные напевы» Валентина Абадоева. Ваши аплодисменты. Валентина Ободоева. Баярлаа. Һайндэрөөр, хүндэтэ нүхэдүүд. Баяраа мэдүүлье. Раз, два. Итак, дорогие друзья, на сцене заслуженная артистка Российской Федерации Дарима Дугданова. Дайнда ошоһон хүбүүдтэ зорюулнаб. Энэ наһандаа энэ дураяа хододоо хайрлажа, энэ дураяа хододоо сэгнэжэ, энэ дураяа амнажа ябая. Үргэн буряад нютагтаа үлзы ногоон хабарта сэсэг шэнгеэр һалбарһан сэдьхэлдэшни таһарна. Инагни, инагни, энхэрэл дуранай шэхэмэ. Инагни, инагни, энхэрэл дуранай шэхэмэ. Инагни, инагни, энхэрэл дуранай шэхэмэ. Дарима Дугданова. Тайзан дээрэ Мэдэгма Доржиева. «Хүрэнхэй». Сайн байна, хүндэтэ нүхэдүүд. Я хочу от всей души поздравить организаторов конкурса, поздравить наш бурятский народ, что у нас есть такие конкурсы, где наша молодёжь может проявить себя, начать свой творческий путь. И я очень рада, что четыре ученика нашей студии прошли финал и даже заняли призовые места. Спасибо вам, спасибо организаторам за такие конкурсы. Ну, а я хотела, конечно, не могла остаться в стороне, и тоже хочу исполнить песню в подарок вам, в подарок организаторам. «Хүрэнхэй». Нет, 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 стоп, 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 другая песня. «Хүрэнхэй». Четыре раза сказала. Давайте споём все вместе, может быть, даже станцуем. Зоной харгы буляан хатаран жоролоо моримни. Хододоо этигэл дүүрэн хайратайхан нүхэрни. Хонгор инаган тала руу шууюулан ниидээрэй. Шулуутай, хатартай, модотой дайдадаа шуурганхан хэрэмни. Хуушанда сагаатай хүриин хэрэмни. Хүхэлэ жархин алда балда урагы. Хожорхон залуухан зүлгэ занханаараа хүбөө жархин алда балда урагы. Хэй, хэй! Хэй! Хэй, хэй! Харгын хоногоо энгүй хүрдэн жоролоо моримни. Хэзээдэшье этигэл дүүрэн хөөрхэн минии нүхэр. Ханихан инаган нютагаа дабхижа ниидээрэй. Дуулан зэржэ дүрдэн ерэһэн гүрэнтэй мулзуулаа. Би абанда сагаатай хүриин хэрэмни. Алдуур жархин алда балда урагы. Аляахан залуухан зүлгэ занханаараа абаа жархин алда балда урагы. Хэй, хэй! Хэй! И теперь все вместе поём! Хуушанда сагаатай хүриин хэрэмни. Хүхэлэ жархин алда балда урагы. Хожорхон залуухан зүлгэ занханаараа хүбөө жархин алда балда урагы. Урагы. Үбһэндэ сагаатай хүриин хэрэмни. Үдьхэлэ жархин алда балда урагы. Үеыхэн залуухан зүлгэ занханаараа уяруул жархин алда балда урагы. Урагы, урагы, урагы. Мэдэгма Доржиева. Эндэ, спасибо! Альга ташан баяр мэдүүлье. Мүнөө тайзан дээрэ танай анхаралда дахин залуу талаан бэлигтэй дуушан Мүнхбаатар Зумбилэг, халуунаар угтан абая. Мартагхан тансаг зониин газар надтай үхибүүд маргааш хоёр зогсуугаа. Насан туршийн хайратнай чамайгаа найдан найдан хүлеэн сууна. Сагаан хүхи ганцашгүйдийн үнэр үглөөнэй үнгэниинь дасар тарадаг хөөрхэн бүсгүйчүүд наашааш хөлгөх болоо. Хүйтэн захын нуурын уһанаар эрэг тойрон галууд ниснэ. Минии сэдьхэл шимээн бодогдоод, байж ядан чамайг хүлеэе. Сагаан хүхи ганцашгүйдийн үнэр үглөөнэй үнгэниинь дасар тарадаг хөөрхэн бүсгүйчүүд наашааш хөлгөх болоо. Сагай зүй шиг цохёох минии зүрхэ гансахан чамайгаа хүлеэсээр сууна. Мартагхан тансаг зониин газар надтай үхибүүд маргааш хоёр зогсуугаа. Насан Дундууршни хайрата, чамайгаа найдан найдан хүлеэн суунаб. Сагаан хүхэ гансашгүйн үнэн, үглөөнэй үнгын мидаасаар, сарайлаг хөөрхэн бүсгүйчүүд наашаа шүлхэг болоо. Сагай зүшэг цохёо минии зүрхэ. Гансахан чамайгаа хүлеэсээр суунаб. Мүнхбаатар Зумбилиг. Тайзан дээрэ Бальжидма Янданова. Алан гуа, халуунаар угтая. Здравствуйте. Бажидма Янданова, үшөө дахин альгаа ташая. За, тиигээд лэ мүнөө, иигээд лэ энээхэн мүнгэн хуншабамнай, табадахи мүнгэн хуншабамнай иигээд лэ дүүрэбэл даа. Танда үшөө дахин баяраа хүргэнэб. Иигэжэ дэмжэжэ, мандаа дэмжэжэ, иигэжэ ерэжэ хаража байһандатнай. За, тиигээд лэ мүнөөдэрэймнай энэ һайхан һайндэрые мүнөөдэр Гран-при шанда хүртэһэн Агын Буряадай тойрогой Һүдэнтэ нютагай басаган Димит Аюровае үшөө дахин тандаа урия. Энэ дуугаараа үшөөл олон дуунуудые дуулажа, буряад арадайнгаа нэрэ һүлдые дээрэ үргэжэ ябаарай, Димит. Альгаа ташая. Би гансаараа суун шараар хотын гудамжаар ниидэнэб. Би гансаараа харадахаад, энэ һүни дэлхэй манан. Зүрхэмни шамга дурлашоо, зүлэндэ һэринэб сошоо. Наһанаймни һанал бодол ши минии, ши минии зүрхэнэйм соохидоо. Зүрхэмни шамга дурлашоо, зүлэндэ һэринэб сошоо. Наһанаймни һанал бодол ши минии, ши минии зүрхэнэйм соохидоо. Би шамхандаа хайратайб даа, гарынь бариш инагни. Би шамхандаа бэшэгэлгээн дууланаб, харюу хүлеэн. Зүрхэмни шамга дурлашоо, зүлэндэ һэринэб сошоо. Наһанаймни һанал бодол ши минии, ши минии зүрхэнэйм соохидоо. Зүрхэмни шамга дурлашоо, зүлэндэ һэринэб сошоо. Наһанаймни һанал бодол ши минии, ши минии зүрхэнэйм соохидоо. Далайн долгин шэнги дуран халиин бурьялна, ухаан бодол соомни шинии нэрэшни зэдэлнэ. Хоёр шубууд шэнги хосолон холые зориё, хизааргүй дэлхэй дээрэ хоёр нюдэнэш сэнтэй юм. Зүрхэмни шамга дурлашоо, зүлэндэ һэринэб сошоо. Наһанаймни һанал бодол ши минии зүрхэнэйм соохидоо. Зүрхэмни шамга дурлашоо, зүлэндэ һэринэб сошоо. Наһанаймни һанал бодол ши минии, ши минии зүрхэнэйм соохидоо. Ну что же, уважаемые дамы и господа, ещё раз бурные аплодисменты. Обладательница Гран-при пятого межрегионального конкурса молодых исполнителей бурятской эстрадной песни «Серебряный лебедь 2025» Димит Аюрова. За, халуунаар альгаа ташан баяраа мэдүүлье. Амжалта хүсэнэбди танда. Ну что ж, дорогие уважаемые зрители, на этом наш гала-концерт подходит к концу. Спасибо за вашу поддержку, за ваши бурные аплодисменты. И, конечно же, пожелаем всем участникам, победителям конкурса творческих успехов, всех земных благ. Ну что ж, дорогие друзья, до новых встреч, дахин уулзатараа баяртай!